corriendo. Es que hay muchos que Bueno, no sabemos nada de eso. Creo que podría hacer así, Sí, sí, por eso. Preguntamos. Saber a las 7. Oye, pobres. Presta.